Itinagan ti Ama. Napalabas. Sinidir ni Don Leon ni Mr. Wong, may papanitipan na katambang dakin ni Bugi. Kaya't ti Don nga akwen ti inchik ti responsibilidad. Ngem kinunamot ti inchik nga akwen pay nga umuna ti Don ti pan nakapabetak ti ipatpatakder na apasdek. Iti may sagundaway, napan ni Mr. Wong iti opisina ni Mayora Chona Rugante, ket kinasarita na may papan iti panagnegosyo na ijay San Bartolome. Kabayatan na. Plano ni Don Leon na makasarita manan ni Mr. Wong. Isu nga inuray na daytoy iti restaurant akanayon apapapanan ti inchik. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Isunsamat ng daytalugan ang nagsartang iti patog ti restaurant. Isong agpaisong. Adan ni Mr. Wong. Nasaya at may tanauray ko dito'y. Uray ka makastrek dito'y restaurant. Nagdiretso di taayang ti kasyer ni Mr. Wong. Apay nga ta. Isumot lang ata ti akin kukwa iti daytoy a restaurant. Ngem, kasano kumaama pasamag na ita. Ket amok no asino ti talaga nga agtagi kwa iti restaurant. Tinasayat. Asit kaklaengen. Napatag ti bagag kiniwaw. Isua! Saan kayo mabalin nga umasidaglatan ka ni boss? Asino ka? Sana nanaskin adamagan, Don Leon. Di naglapdan no di mo kaya ti maitasay ditoy. Maximo! Payablag, Don Leon. Sige, mawan kayo, Don Leon. Adan pa malubos ni boss. Diakon nas dao itay linapdan nagtitaom, Mr. Wong. Imposible mat ngamin nga umay ka dito'y San Bartolome nga agmaymaysa. Don Leon. Sana ka mag. Tapno isibakit din kalatkad ko. Amok na ita. Anya makagapo. Apay sinalaknak ditoy. Mr. Wong, kaya't ko tagkitaw iti dispensa. Oy. Iti anya gapo. Don Leon. Apay akit daw ka dispensa. Sana rumbang pinagatapan ka, gapo iti pan nakatambang may kinipogi. Taura iti awan ka pa ditoy. Adan dagitag pangpanggap iti takas kanya. Talaka pag kami nawan amok na pasama ka lang kayo. Mr. Wong. Eso saan lumbang pagatapan nak. Napunuak partner negosyo. Nasayata kayam Leon. Napagkatak kabusol. At dadagiti banag adamdamagan kanyak ni Monica. Ngamjak amuno anya ti isungbat ko, ma'am. Ising. Day tati agpaysaw, ma'am Chuna. Kas kumaita. Binilin nakla ang ama kitsyenda. Saan asimurot. Ngam panagkunak ket palpaliiwan na dagiti armado ngagbambantay ije mansyon. Anya? Ising. Kartingam ti agawid. Tangay nalpas kan anak itsyenda. Agawid kan. Madanaganak nga biniti panagmaymaysa ni Monica ije mansyon. Ma'am. Alan, agtignay ka kuman. Agawid kan kunakmet. Anya ti may pahiko, Mr. Wong. Kaya't ko la damagan. No anya lisulta imbestigasyon. Epi Salvatol. Lading itak, Mr. Wong. Malaksid itinaduktalan dagiti kakadwa akamang ti EOD
nga improvise ti naaramat nga eksplosibo. Awanan ti sabali pa anamuan mi. Ngem saan kami nga agsardeng nga agimbestigar, Mr. Wong. Oh, belesad nyos dahi tayong bakam kanyak, hepe. Mr. Wong, Nga magtalaga kada kayo pan nakabakilintek. Amo kada malamidan nyo. Amok makamagyo matlaang suspek. aramidan mi ti amin, Mr. Wong. Dayta ti maikarikkan ka. Kumpleto ti ginatang ko amin dagiti imbilin mo at dagita. Yaya, Awan mo't sigurong tinalipata. awanan yaya, kat agyaman akan ka. Awan anyaman na. Awan gayam. Kayat mo, tailutuan ka. Sa anak pa'y amabisin, yaya. Ha? Amom, yaya. Adda nadlaw ko kadagiti armado nga adda dito'y mansyon. Ha? Anya dayta? Kasla adda ti sabali at jarda. Anya? Dayta tinadlaw ko. Iso adyak amo no anya at talaga ti aramidan ni papa. Sa dino nga ta tinangal-alaan na kadagiti armado nga agbambantay ita dito'y mansyon. Tangay na kayon amis mo ti may diti simbahan. Panagkunat. Ket awan mo ti dakes. Lumapagsaritaan tayo ti maipapan iti napasama ka na kayo, Don Leon. Anya tinapasamak, Padre? Pasensya kayo lang man, Don Leon. Saan ko kaya ti makibiyang? Ngam delikado ti kasdiapan nakatambang nyo. Aguray ka man, Padre Simon. Kasano anaamuam ti may papan iti day taapanag. Di mayora ti nakaibaga kanya, Don Leon. Napalalo ti danag na. Di nakanumot maibaga ka ni Monica. Anya? Anyan ni Jonah. Panagkunat, ket awan mo't siguro ti dagas na. Doon na ibagaman kanyak ni Mayora ti amin. Kaya't na lang adda pangyabkasan na itirik na na. Iso di kay kumagungad, Don Leon. Isulpeyo intelo aglawlaw na papatak pastek. Patalimaan ko manan tachay. Ngam kayat ko agsigulado. Sigati mo tungpal, boss. Tsakon kayat maulit na pasama ka, Maximo. Takkel kata na logi kanya kapukas chay na pasamak. Kayat ko masupot katad na pukaw kanyak. Sana bali, boss. Limag nga glaklako iti epektos dagiti tao tayo. Good. Kung tawayan dati panaglaylo dagiti tao ni Don Leon. Isuasulo tayo ita, tinegosyo, iti epektos. Pelikod. Makustuak dahi ta, Maximo. Agpanag kaslama agtay chay Leon. Dito'y mismo, balwalte na. Anya jay ko ng pugi. Nakalaylo amin dagiti tao tayo amo. Nga magrairal at tati droga dito San Bartolome. Anya? Kasanuan na pasamak dayta? Dakkel ti atap ko. Adagiti tao ni Wong tagiwarwara si ti droga. Anya? Ket mamaka ka mo. Ang mga numapukaw ton dagiti parukyano tayo. Nagtalinag tayo latan na naulimay. Saan ang mabalinday tabugi? Ala, awagam dagiti tao tayo itamatlaeng. Ibagam ama ituloyan, di pa naglako da iti droga. Iti kadak iti may sa barangay. Adaman na paliw ko, Narding. Anya dayta, Simon? Nakita nga dadag iti agdudupang. Anya? Dayta ti agbaysa. Si Tarak kumay na. Ang amin dinadlaw da nga umasidaga kon. Nagpapanaw dan. Anya? Jaklakit din nagbidot iti napaliw ko, Narding. Simon,
Ibagam kanyak no sa dino dayta. Iti kasta, maaramid mimat no anya ti rumbang. No siya klamay sa. Awan mo ti sabali amadlaw ko kini Monica. Leon, Panagkunak kat awan mo ti dakas nga aramitin tanagta. Kasla imposible mat nyagat atap tay chay. sapay la ko matakas ta nga agpayso, Leon. Di ka matanagan, Chona. Siyak ti makamo kini Monica. Kas itinakunak. Awan ti maamuan ni Monica. Basta awan ti bagam kenkwana. Agtali na da palimad ti amin kini Monica. Anya ka di aramiden ta dito, Chief. Basta agpaliiw ka na imbag, atong. Iwaras mo ti panagkitam. Agbalin ka anaridam. Chief. Kaya't ko ti makasigurado. Apay ka di, Chief. At danawat ko nga impormasyon. Agraira ka no ti dupang iti dayto a lugar. Anya? Mapagtalkan ti source ko. Iso nga umay ta agpaliiw ditoy. Sikulado ka din iti dayta, Maximo. Undos! Pinilin ko na yung bang dagiti tao tayo nga day taglawlaw. Kod, kaya't ko kastal alamidan yo. Naligatan, amang ano mamaysaan da tayo manen. Tsakon kaya't maulit na pasamak, ah? At talak kayo, boss! Alagaludan, alamidan bilin ko. Pay. Tuso day yon. Isolombang agbalinak na tuso ngam iso. Tsakaya't maulit pa'y napasamak. Iso sakbayak amin plano day yon. Amo, mama. Sana ka komportable kadagiti armadong adda dito'y mansyon. Monica, Kas lang amin sa andang agaramid itinasayaan. ha? Pagkunaamot, Saan ang mapagtalkan tilangada? anya? Mama, jack-in kan kano day ta ididamo. Ngambayat abo may bayagda nga adda dito yung mansyon nga agbambantay. Madlaw ko asaan arumbang abasta agtalag tayo latan kadakwada. Panagkunak nakadlaw dagiti ibagbagam adupang iti dayja lugar. Simon. Narding, Napan kami nagpaliiw ijay kini Mendez. Ngam awan tinagimulan mi. Ngam di kagdanag. Saan ko ayalang-alang tinadlaw mo iti dayja adiso? Mangbili nak iti taok tapno agpaliiw ijay. nasayat no kosta, Narding. Kahit sapay la ko ma. Tadi mo panunutan nga agar arami laklang iti sao. Awan ti rumbang nga pagdanagam, Simon. Alangar ko din, agpakada ako. Naskan nga idaulwak dagiti taok iti panagpaliiw mi. Panagkunak kahit naman matida ka sa mapasamak. Awan ti madlaw ko nga uray mahisala ko nga posible at tao ni Don Leon. Nagbasak-basak iti asidag ti sanikwa ni Mr. Wong. Ang kasbilin ni Mr. Wong, naska nagbalin kami analibdak. Sana rumbang agtalag kami latan. Tuso ni Don Leon. Iso sigurado at tuso matlang dagiti tao na. Ang likawak. Naska na sigurado ti amin natignay ko. Ang mga numamaysan tak ngagpaiso dagiti tao ni Don Leon. Baluarte ni Don Leon da ito yung lugar. Saan mi nga mo? Muasino dagiti talkera. Jaske, ni Hepe Salvador. Anya ti aramidan ni Maximo iti daytagon daway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas
Inururay ni Don Leon ni Mr. Wong iti restaurant apagaayat apapapanan tinaud-udi. Napasangpet na daytoy, ngem idasit gan na kuman, kelat ngay masidag ni Maximo ket linapdan na ti Don. Iti sa bali a bangir, napan ni Padre Simon iti maysa a lugar asakupen metlaeng ti ili ti San Bartolome, ket nadlaw na nga dadag iti agtutubong agdupdupang iti nasaw a lugar. Imbaga na nga rod dayta ken ni Hepe Salvador, ngem iti panagpaliw da, saan da nakita dagiti dinakamat ti padi. Kabayatan na, kayat na Mr. Wong ti agsigurado, iso na inget ti panagbantay ni Maximo itaglawlaw ti pasdek nga ipatpatakder ti insik. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Sana rumbang agtalag kami latan. Tuso ni Don Leon. Iso ang sigurado at tuso lang dagiti tao na. Mali kawak. Naske na sigurado ti amin na tignay ko. Ang mga numamaysan dak ngagpaiso dagiti tao ni Don Leon. Baluarte ni Don Leon dahito yung lugar. Saan ring amo no asino dagiti talken na tao. Iso Mapit lang, Brad. Cheske ni Hepe Salvador. Pasensya kan, Brad. Nga madalang kami nadlaw ko. Anya na ito, sir. Mabalin ka ka di ari kisay. Nadlaw ko ngamin nga adda nakasalikat kan ka. Paltok na ito, sir. Hindi kang tanag. Lisensyado na ito, legal ti armas ko. Kasta ka di. Tangay inaklon mo nga dain sa likad mo. Awisan ka kung may presinto. Okay, sir. Awanti palikot. Sumurot at asitatalugan. Kinapudno na, Ma'am Chona. Saan kumanmet ang magustuhan dagiti armado nga adda dito'y mansyon? Nga maawatak no apay nga adda dito. Ising, Amok ngagpagad tayo, gapu iti pamutbuteng amaawawat tayo. Aklunag ang nakatulong ti kaadda dagiti armado. Ngampudno ti paliiw ni Monica. Kasla nakaamak ngamin tilangada. Nadlaw mo ka di asimardeng ti maaawawat tayo apamutbutan. Manipod addan dagiti armado. Ma'am Chona. Nadlaw mo ka di dayta, ising. Agpaisumot kit di dayta, Ma'am Chona. Ibagbagak laeng ti paliiw ko. Nakita yung dagiti dokumento. Amang panagnak aligal ti panagimat ko itigam. Awan mat siguro ti makunayo, sir. Awanan, Brad. Kat, pasensya ka no nataktak ka. Awanan niya man na, sir. Inaramedyo lang ti rumbang. Saludo akit dikin ka. Ha? Aramidam ti pagrabangam. Ipatpatong pal mo tilintag. Kat dahi tate rumbang. Wah. Kasano nga no din, sir? Mabalin ko ka din ti agpakada. Sige, Brad. Kat ulitag. Pasensya ka no nataktak ka. Naigatitan ti panagbantay dagiti tao ni Wong, amo. Bambantayan dati may patpatak darapas de. Anya, Dahil tati impormasyon na naawat ko. talaga kayat ni Wong tagsigurado. Sabagay, dakil lakit di agatad tinapukaw kenkwana. Gapo iti pan nakapabutak da jaya pastek. Amo, Sige. Sardengan tayo ni Wong. Narigatan. Ang mga nukelat nga ramatan na ti koneksyon na kat masalit tayo. Kas nakon ken kabugi. Na-impluensya ni Wong. Ado ti koneksyon na. Sana basta-basta negosyante ni Wong. Iso ti may sa kadagiti ka-impluensyaan a drug lord. Iso arumbang nga adalag anay bag ti may papanken kuana.
Yaya, anya ti imbagam ka ni mama? Imbagak ati agpayso balasang ko. Talagamit ngamin anarigat a pagtalkan dagiti armado nga dadito'y mansyon. Ngagbanbantay kada tayo. Oh, apay anagsin na ay ka itinaunag. Awan, Yaya. Sigurado ka. Wan, di naklata ko man ikaskaso. Kasta kayam napasamak, Maximo. Awan, boss. Katanya imbakana, apa manadoktalan na likal ikam mo. Pinalubusan nagmadla nga pumanaw iti presinto, boss. Nasaya atmat. Kunak lakit din no intilogit na kasalpatol. Saan mata mo? Kung mo bilang tanapasamak day ta, amukter aramidet. Kod, laklaki pa Maximo. Saan kayo sinanay tapno makil ka kayo laang? Iso saan lumbang agpakil ka kayo? Nang luna kadagiti tao, Leon. Anya tararamidan dito'y Padre Simon. Ni ko mamayora ti gagarak, Don Leon. Padre, saan mo kumatagidaksen? Ngam panagkunak, nabanog ta sawak. Aday kisilid me, agin ina na. Jak kumakayat amasinga numabalin. Ulitag Padre Simon, dispensa. Awanan niya man na, Don Leon. Maawatan kayo. Tinasayaat, paitulod kan kinibugi. Uray saanen, Don Leon. Di kagdanag. Takabalak mo ti agsubli di simbahan. Sige, sika nga rod ti makam mo. Adda ka di masapol yo, Mr. Wong? Umaya ka kita o despensa. Hipisal patol. May papanitian niya. Naidanon kanyak si Talmo Taok ni Maximo. Pasinsya no naluktalan nyo ada ikam na. Pala proteksyon na daychay. Amo yumat siguro na pasamak pastek patpatak telko. Maawatak, Mr. Wong. Akyamanak no kasta, hipisal patol. Pasensya kayo, meten. Tay naramid ko laang ti pagrebenga. Yun. Pinakaamuan na kumalatan. Jak kayat amasinga ka. Amok nga do ti pampanunutam, Chona. Ti pagparparikotam. Yun. Kan masigurado ka saan tumatlay nga napatag ti kagara ni Padre Simon. Ha? Ang mga no komporminto manen ti damdamagan dayjay. Iso asaan ka na pinariing pay. Inton maminsan. Kasayaatan matlaang no pakaamuan nak, Leon. Laglagi pam asyak ti Mayora. Amang ano adakit dimot masapul na. Malalalala. Inton sumarunong nga rod. Basta lipate mon, tinapasama kitay. Uray namnamay kon nyawan pay lang tinadugtalan nyo, hepe. Ngamimayak lata, agdamag may papanit investigasyon nyo. Sigun iti resulta ti ballistic report. Nabilag nga igam tinaramat iti pan nakatambang yo, Don Leon. Ket no kasta a high-powered firearms tinaaramat. Posible nga adda ti sindikato amang gurgura kada kayo. Anya? Sindikato? Kasano kong mga da sindikato dito sa San Bartolome? Kinapudno na, Don Leon. Nabayagan nga atapan mi nga da sindikato nga operate dito. Anya? Dahil tatiag pa iso. Iso na lang ta saan kami paila nakaalay tinatibkar nga ebidensya. Tano daduma. No adda ti operasyon mi. Kala at latan ang mabulilyaso.
Panagkita ket nalintag a pulis dayjay a Hepe Salvador, boss. Alea, Dayta ti paliw ko, boss. Ang mga no dayjay ito ti agbalin anadagsen na parikot tayo. Maximo, kano payagbalin ka nelbyoso? At ado pa nalintag polis si Jasotat. Nga mawa nagbalin palikot tayo. Itaki din nagpalikot ka. No kano ada tayo lang may sa probinsya? Boss, ako... Sa ato agbalin palikot tayo jaya polis. Talo madlaw ko agbalin palikot. Palikidalkon. Naimpakik amin nun dagiti makan nga itid mo kadagiti marigriga at Monica. Agyamanak, yaya. May salaang ti parikot ta itan. Anya dayta? Amangan no saan nga umanugot ni Sir Leon arum muarta. No saan nga umanugot ni Papa? Simple laang ti aramidan ta. Anyang ay? Aglibas ta. Anya? Ay sus! Sigurado akaungit na tan ni Sir no aramiden tadayta. Siya kon ti makaamo nga agrason no bilang laang yaya. Basta tinapatag, kat dumanon dagito'y atulong kadagiti marigrigan. Anya ti reaksyon ni Don Leon? Apaman ang nasa obtigastakan ko na, Nardin. Kasla saan ang mamati nga da sindikato dito'y San Bartolome. Anya? Dahil tati agpaiso. Naklaat. Di mo't na ilanan iti report? A sindikato tinang patay iti padi asino katak? Kasta mo ti amok, patre. Awanak pa yung amin dito'y. Idi napasamak ti kasjay. No talaga nga da sindikato nga agop operate dito eh. Sapay la ko ma. Tama para magkayo, Narding. Iti kasta. Maikan mo't iti ustisya tinapasamak iti day di apadi. Napinta sa gundaway, yaya. Pimanaw da Papa kan mangbugi. Rumwarta nga rodan? Wan, yaya. Ikargatan itilugan dagiti itid ta atulong. Sige nga road, Monica. Amok nga agurura iti tulong dagiti marigrigat. Ngamin, nabayag adyak na kaitid kadakwada, gapo iti panagsakit ko. Anya da ito lakwalta, Maximo. Naglakwan iti droga dayta, boss. Talaka kayam na piksa ni kusod loga dito'y San Bartolome. Boss, Talaka tusol yon. Kaya't nasuluen glasa dito'y. nga masigurado ka mo. Amo dalakit din akum kompetensya nyo ita. Awan pipiyang ko. Agpada kami laeng ilikal ni kuso na. Tiyam kag, boss. Ang mga nutraidurin na tayo ni Don Leon. Maximo, saan ka agpanunot kasta? Lumbeng agtalag ka kabailam. Apay, kaputeng mo day jailon? San, boss? Matlakayam. Awan nga lud lumbeng pagdanagam. Mabit lang, boss. Amuak no asino ti dinteng. Leon, masan-san sa maten umay ka dito'y. Saan mat siguro adakes? Saan ka di, Mr. Wong? Anya ngamin kakalam. Mr. Wong, talaga ka di adinak ipangag. Anya kaya't mo sawan. Agraira manen ti droga dito San Bartolome. Nabilin ko dagiti tao. Iso nga amok at dagiti taom tagiwarwara si ti droga. Apay ngagkatawa ka? Kinunak maten kan Leon. May saak businessman. Negosok droga. Iso saan lumbeng laptanak. Mr. Wong. Iso pala akan Leon. Get out of my way.
Di mo dadaulan ni Kosok. Anya ti isungbat ni Don Leon ken ni Mr. Wong. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon